G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hpawˇ lo awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ lehˬ, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ leh awˬ vuiˬ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon hkawˇ na chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le, ha lehˬ dawˇ sha chiˇ yaꞈ cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ maˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 15 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 15 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ le. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw chi awˬ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ feu piˇ taˍ ve liꞈ dawˇ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ le, hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ htaiˍ mvuh ve venˇ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ puiˍ paˇ lo cawˬ ve venˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw heuˆ jaˇ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ, shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi hui te leh oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ, peuˬ k'o awˬ hk'e liꞈ shiˍ paˍ maˇ ve htaꞈ pa taw, liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon, liꞈ g'aw tuˬ awˬ pon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Pawehˇ teˇ hpaˍ heuˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, pawehˇ kaˆ tuˬ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve shuˍ ve yoˬ naˉ. Chi teˇ hkui hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui htawˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, hpu ehˉ teˇ shiˍ cawˬ ve k'o awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ti chi ti lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ nyi puiˉ maˇ mawˬ puiˉ kaꞈ le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ meh k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ htaiˍ mvuh ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh ve yoˬ htawˇ, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve haˍ kuiˬ awˬ htaꞈ k'awꞈ gu cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon liꞈ chi ve hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh liꞈ chi ve htawˇ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ le, henˇ yuˬ leh g'aw yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui htawˇ Covid a naˍ htaꞈ g'a hkanˍ hpuˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, haiˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, g'aꞈ tcuhˉ taˍ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ leuˆ yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te-oˆ ce, hk'a te ve hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te-oˆ k'oˆ ve yoˬ le. Peuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma a loˍ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˬ ve hk'e te tuˬ htawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ awˬ lawn awˬ hk'e le ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ dawˇ lonˉ shehˆ dawˇ te leh bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve mawˬ ve g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ po teˇ maˬ chi awˬ hk'e tawˇ naˉ ve liꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ Yawˇbaˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, cuˇ yiˍ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ chiˇ aꞈ ve lehˬ cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ chiˇ aꞈ ve lehˬ cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha k'aꞈ nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ k'o awˬ hk'e Yawˇbaˆ kaꞈ awˬ tehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu kaꞈ ha kanˉ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ ma te pa taw leh yawˇ teˇ nyi awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a sho k'ai ve le. Teˇ nyi awˬ hk'aw ceh tiˉ aˬ ma te yawˇ ve ciˉ paˍ caˍ ma g'a sho k'ai ve le. Teˇ nyi awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ to hk'aˬ hk'e te g'a mehˉ k'ai ve le le. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo htawˇ bon kanˉ te leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh awˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le le. Nawˬ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ tuˬ le. Maˇ heˆ leh, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬ law sha law awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve le le. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yawˇbaˆ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ la ve le. Awˬ g'aˇ ca piˇ la ve chaw, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ venˇbaˆ k'ehˉ tawˆ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te yaꞈ leh chi hk'e ve venˇbaˆ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te Yawˇbaˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hteˇ cawˇ ve ngaˬ shiˍ aˉ. G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e le na gawˬ tcuh laˇ ve, tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ Yawˇbaˆ chi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ awˬ, nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yaꞈ kuiˬ ca hk'awˇ te a leh nawˬ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hteˇ cawˇ ve chaw k'oˆ lehˬ, chi hk'e le haˍ kuiˬ shonˇ kuiˬ htaꞈ maˇ g'a cawˬ maˇ g'a hkanˍ vaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. K'awꞈ dawˇ nyi nyi le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na leh haˍ ve aꞈ maˇ g'a hpuˇ ve leh a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi nyi le, shu dawˆ pehˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'e le, Caˍ Pawˇluꞈ aꞈ k'awꞈ nyi shu jawꞈ hpehˇ ve htawnˍ hk'aw g'awˆ keu ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ Dawˬ Anˍ Sanˇ Suˇ Ciˍ aꞈ k'awꞈ nyi nyi le, yawˇ htaꞈ shu daꞈ ve kanˉ maˇ te g'a tuˬ awˬ pon hpeh keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Chi hk'e le, haˍ kuiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui nyi ma luˬ puiˉ a le, ngaˬ te ve kanˉ meh yaꞈ jaˇ awˬ hkawˇ, G'uiˬsha meh nyi ma maˇ cawˇ laˇ-o ve hkawˇ dawˇ leh, a shu yawˇ hk'e nyi ma i nyi ma luˬ jaˇ, nyi ma nyiˉ jaˇ leh, a shu yawˇ puiˉ a ve kanˉ htaꞈ kaꞈ maˇ te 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 leh awˬ hk'e te k'ai ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ a le. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve k'o, bon hkawˇ chi ve lehˬ nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ taˉ le le. Yawˇbaˆ G'uiˬsha na nyi leh kuˬ hk'aˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te hk'e te laˇ ve le, ngaˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve nawˬ shiˍ a ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ aˬ ma te suhˉ jehˬ laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e le, Saˍtanˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ jaˇ leh hteˇ cawˇ ve yoˬ, awˬ bon yuˬ hk'awꞈ piˇ a nyi maˇ hteˇ cawˇ vaˬ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ chi hk'e g'a te ve awˬ k'oˆ leh, maˇ k'oˆ maˍ piˇ le. Aˬ maˇ k'oˆ maˍ piˇ le k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ hpanˍ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e chehˇ a ve le k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Ponˬ hpeˇ ponˬ laꞈ miˬguiˬ ma chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hui ehˍ cawˬ cawˇ ve htaꞈ dawˇ cheˆ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ g'a ga laˇ ve laˇ, nawˬ chehˇ a ve laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve taw ve chaw a shu ve le k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ ehˉ aꞈ ceh cuˇ leh awˬ hk'e ngaˬ htaꞈ na nyi tuˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ chi teˇ pawˆ teˇ nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ chaw na heuˆ na g'a ve yoˬ le. Awˬ, ngaˬ chaw yaˇ shiˍ a ve cuˇ yiˍ hteˇ cawˇ ve te k'o hteˇ cawˇ ve teˇ g'a ve, maˇ daꞈ ve te k'o laꞈ haˉ maˇ daꞈ ve ceh g'a ve k'oˆ ve chi awˬ maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve lehˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ Yawˇbaˆ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te taˉ le k'o k'o hk'e, hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai luˬ k'ai kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˉ hk'a lehˬ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ tcuhˆ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Chi ve teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ chaw Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn shu k'oˆ laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha k'oˆ maˍ laˇ htaˇ leh hk'a dehꞈ g'a na g'a ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ yaꞈ taw jaˇ. Chi ve htaꞈ pa taw leh jeꞈ mui awˬ hk'aw lo hk'awꞈ laˇ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ a taˍ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ piˇ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le g'a hkanˍ G'uiˬsha k'oˆ maˍ piˇ teˇ kaꞈ laꞈ haˉ yawˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha htaꞈ tiˉ k'awꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a yonˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ chaweh cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ le. Haiˬ ve g'a hpfuhˇ htawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve g'a hpfuhˇ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˆ yuˬ taˍ leh ngaˬ hui awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve lehˬ cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ law teˇ law hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ lawn k'oˆ peuˬ aˉ k'o hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ lawn chaw kaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ teˇ dawˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve Yawˇbaˆ nyi nyi hteˇ cawˇ ve k'o, a shu k'oˆ piˇ le k'o k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve le, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a maˇ heˆ. Teˇ hk'aˬ chaw maˇ ve teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e teˇ dawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ a laˇ k'o kaꞈ, sheˍ liꞈ maˇ yawˇ tuˬ awˬ pon naˉ neˬ, ngaˬ awˬ hk'e Yawˇbaˆ hk'e le nyiˇ pun nyiˇ pun awˬ bon g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw chi hk'e teˇ hkui awˬ hk'e g'a hkanˍ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ sheˍ liꞈ yuˬ taˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'e le aˬ htoꞈ ma ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te taˉ le k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve hk'aw lo yuˬ yehˇ taˉ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve cheuˬ ve puiˉ ve cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ le. Kanˇ paˆ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui ve sheˉ lai ve nyi ma awˬ pon yehˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon yehˇ ve maˇ k'oˆ, shu htaꞈ naˍ taweh te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi haˆ haˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ mehˍ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ haˆ haˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ taˉ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, hk'a lehˉ henˇ yuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ leh, Yawˇbaˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyiˇ pun ve awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htawˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve htawˇ, yawˇ te taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ i jaˇ htaˇ suh k'ai ve, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ cawˬ tuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh, nyi ma hui yaꞈ taw ve htaꞈ g'a hpfuhˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ leh haˆ jaw k'ai leh haˆ yuˬ baˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e le k'ai ve tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 ka naˉ 20 htaꞈ na shaˍ. Nawˬ lehˬ shu dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ na leh henˇ yuˬ gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ la ve k'o, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ htaꞈ cuˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a tcuhˇ miˇ miˇ g'a te taˍ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh venˇbaˆ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ chi hk'awꞈ cawˬ leh hk'awꞈ teˇ hk'aˇ faˆ ve leh hk'awꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca tuˬ ve le le ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ puiˉ ve nyi ma leh ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ paw sha la ve k'o, yawˇ lehˬ chaw oˇ ve hpaˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 30, G'uiˬsha htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, hteˇ ve cawˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, hteˇ ve cawˇ ve, daꞈ kehˬ ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ sho, to nuˇ to shaˆ sho, awˬ to g'a hteꞈ hkanˍ caˇ htaˇ leh chi hk'e ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ-oˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tcuhˇ tcuhˇ miˇ miˇ te-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Venˇbaˆ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˆ haˆ dawˇ hpfuhˇ-a veuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ caˉ leh g'awˇ tcuhˉ taˍ veuˬ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ g'a leh Hkriꞈ yaˇ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ awˬ yawˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yeˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ bon shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naˍ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naˍ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pui ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.